Сондай коронавирустан жазылғандар оңалту тәсілдерін үйде де орындай алады. Дәргерлер толық сауығып шығудың бірнеше жолын айтты. Соның бірі Стрельников әдіс арқылы тыныс алу гимнастикасын жасау. Бұл шығектерді қалпына келтіруге көмектеседі. Таза ауада серуендеп, уақытылы ұйықтап, құнарлы тамақтану да маңызды. Дәргерлер үйде минералды сумен ингаляция жасауға болатынын айтады. Өйткені су құрамындағы кальций мен магний бронх жүйесінің жұмысына оң әсер етеді. Тек ескеретін жайт, емнің бұл түрін пневмония кезінде жасауға болмайды.